Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. Hadratal muhtaramin wal muhtaramat, ikhwanu fillah yang kami muliakan dan kami ta'zimi, Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama Kabupaten Sidrap beserta seluruh jajaran dari Kementerian Agama yang sempat hadir. Kita doakan beliau, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keberkahan, nikmat kesehatan, dan umur panjang, sehingga dari lisan beliau, dari usaha-usaha beliau, Kabupaten Sidrap ini bisa memberikan keberkahan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Wakil Ketua DPRD Kabupaten Sidrap hadir bersama kita. Semoga beliau tetap diberi amanah oleh Allah. Yang kami muliakan dan kami takzimi Ketua Muslimat NU beserta seluruh jajaran, Ketua Fatayat, dan seluruh unsur pengurus dari lembaga dan badan otonom, sahabat-sahabatku sekalian dari pengurus cabang Nahdlatul Ulama, hadir di tengah-tengah kita, ada sekretaris umum, ada ketua satu, Gus Samsudin, dan juga sahabat-sahabat dari ketua MWCNU, termasuk tadi yang membacakan doa, juga Al-Mukarram Ustaz Mustafa selaku Ketua Majelis Ulama Indonesia Kecamatan Tellu Limpong, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, wabil khusus kita doakan Bapak Haji Muhammad Saleh yang selaku sohibul makan. Tempat ini adalah tanah keluarga beliau, Ibu Hajah Murni Hambali dan Ibu Siti Maimunah, adalah orang yang dipilih oleh Allah. Karena ternyata Allah takdirkan di tempat yang kita tempati siang hari ini pernah menetes air mandi Rasulullah di tempat ini. Karena tidak dibangun satu masjid di mana pun itu berada kecuali pernah menetes air mandi Rasulullah. Nasaba iyatu wai diona Nabitta diambil dari sumur Gars karena wasiat beliau. Kemudian ketika Nabi dimandikan, air mandi Rasulullah itu justru naik ke langit. Nanti hujan pertama turun setelah wafatnya Rasulullah, kemudian air itu menetes mengikuti air hujan. Di mana pun pernah menetes air mandi Rasulullah, maka di situ akan dibangun satu masjid. Sehingga tempat ini adalah tempat yang terkoneksi langsung dengan nurnya Baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tempat ini diberkahi oleh Allah. Tempat ini juga menjadi tempat yang sangat mulia. Kami ucapkan selamat datang kepada ibunda, ibu saya, Ibu Haja Fatmawati. Beliau adalah istri almarhum almaghfurlah guru kami Kiai Haji Fathuddin Sukar. Dan seluruh jamaah yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya saya dikasih amanah untuk memberikan tausiah pada siang hari ini untuk hikmah maulid sekaligus peresmian masjid. Tapi dua tu wettu yonroi maccarama marejjing-rejjing. Jadi dua tu tau icaramai marejjing. Nomor siddi tau cakkaruddu, yang kedua tau maliwaseng. Marejjing-rejjing. Tau cakkaruddu e maderri matinro ko icaramai. Iya tau maliwasengnge maderri tuli makkereng-kereng. Kedepanna paja paccaramai. Makanya waktu ini adalah waktu istirahat karena sesudah duhur memang dianjurkan untuk tidur. Magi na to matinro, iyaro tinro ibadah supaya kita tidak menganiaya diri. Makkedai Nabitta, aja mugau bawangngi alemu, alengngi hakna. Jadi, iyako matekkoki, matinroki. Kanya ko maccaramaka, dena marigaga matinroki. Insyaallah. Magai nasaba tinrona tau sigarue sibawa tau namaseie Puang Allah Ta'ala tetap dihukumi didatangkan rahmat. Pak makkedai malaika, engka ji ero atammu Puangnge, matinromi okko tengngana jamaah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, tapi matinroi okko tengngana tau lao maseie. Nah, itu. Apa nalai deceng de nokko tengngana pabotoe matinro. Makanya rahmat Allah itu sangat luas. Alhamdulillah, ka masigi dena nato siladda bangungi, tinggal kita mau makmurkan. Iya tu tau bangungnge masigi, lai janci, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Nanigi-nigi tau bangung masigi okko lino nasaba Puang Allah Ta'ala, bettuangenna pakkamase naharapkan pole ri Puang Allah Ta'ala, "Banallahu lahu baitan fil jannah," iyatu tauwe le bangungengngi istana ku ilalenna suruga. Jadi engka tu hotele'na, bolana mabello tau mabbangung masigi. Engka. Makanya Ibu Aji namo de nassempajang, engkana bolana ku suruga, demi natama ko de nassempajang. Iya. Jadi iyatu tau mabbangung masigi engka bolana, tapi ko de nassempajang, de natama. Makanya engka to tu tau rajin massempajang, tapi de nengka nassumbang ko masigi e. Tama suruga tapi de ga onronna. Nah, ini. Iya. Jadi akibbuaki bola, usahakangngi tamaki. Iya. Jadi usahakangngi tamaki dengan sholat. Makanya kita mau memakmurkan masjid. Iya tu masigi e, iya masigi tae, sitongenna engka kekuranganna cedde. Saya sebenarnya kalau masjid pinggir jalan, aja tatari palla yolo. Biarkan lepas supaya orang mudah masuk parkir kendaraan. Iya. Jadi makanja ladde ko degaga palla'na, imanyameng tauwe leppang. Iya. Jadi namotu mapparkir oto mi tauwe lolong attoki appalang. Itu luar biasa. Kadang hal-hal kecil itu justru dianggap biasa, tapi itu memiliki pahala besar. Iya. Makanya wanita WTS yang beri minum kepada anjing yang kehausan, itu justru dari situ amalannya masuk surga. Karena de nangka nangga utama iyaro, nangga biasa mi. Tapi Allah menurunkan rahmatnya dari situ. Jadi anu tengngaga motu. Engka tau yakka mancaji walli, nasaba sabbara'ni tuli nennaki okko bainena. Jadi iya ko megi mancaji walli magampang. Iya nengka baineta pannennaka sabbara bawanni. Iya ko nanokoki tappa tallupaiwi iyaro purae nanokokangngi, kemudian kita berbalik, kemudian mencintainya dengan sepenuh hati, itu jalan pintas jadi wali. Iya. Iya. Makanya yang susah itu jalan pintas. Iya. Dena mega tau molai. Makanya ko nanannaki ki beneta makko bawani, yakin bahwa, wah, ini sudah jalan pintas ini. Kemudian peringatan Maulid Nabitta sallallahu alaihi wasallam itu sebenarnya kan iya ko mabbicara tau lino ki engka dua tau iperingati ajajiangenna, Nabi Isa sibawa Nabitta. Yako Nabi Isa Natal, yako Nabitta Maulid. Tapi iya ti di Ogie de nengka to pake istilah Maulid, makkedami mammaulu. Magi nakkeda maulud, nasaba iyako maulud Nabitta, iyako maulid wettu jajinnami. Makanya ko makkedaki peringatan maulid berarti peringatan waktu kelahiran. Iyako makkedaki peringatan maulud berarti peringatan terhadap adanya Rasulullah di muka bumi. Makanya Afrika Selatan itu bermaulid 6 bulan sampai bulan Sya'ban. Magi na pada piri Sya'ban, nasaba Rajab itu masih maulid. Nasaba degaga parenta sempajang kene degaga Nabitta. Iyatu nala dasar makanya bermaulid 6 bulan. Yo puidi, iya naliwangi ulang Rabiul Awal, mapeddi isini. Asai terlambat ni. Makanya orang Bugis nala tu tellung pulang, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Ula. Nala di situ, nala ko tu. Kalalo male Jumadil Akhir. Monrinna Rajab, kemudian Sya'ban, makanya enam. Nah. Edi tellumi, biasana tellu. Nah, makanya nasaba mauludna Nabitta, bettuanganna ale malebbina Nabitta iperingati kehadirannya. Nasaba bawai barakka loppo. Aga barakka nati Nabitta? Nomoro siddi, salama umma'na Nabitta, engka tau mateppe de nano paccallangi kutu sebagai azab. Iko engka tau makkeda la yazapi umma'na Nabitta, tidak. Nasaba purani laui Nabitta, aja mupakennai paccallang ummaku pada umma-umma majjoloe. Selama masih ada orang beriman satu orang, passalama itu. Dan itu diterima. Makanya itu ya peristiwa Palu makkedai tauwe peristiwa umat Islam di sana diazab, kalau saya bukan. Justru itu cara Allah memberikan rahmat. Magai, iya tau mati syahid e pitu, termasuk yang tertimpa bangunan, itu mati syahid. Yang kedua, orang mati tenggelam, itu mati syahid. Iya. Termasuk. Makanya itu tau mati ko Palu karena timbunan longsor, timbunan bangunan, kemudian yang kedua mati tenggelam. Itu ketiga-tiganya orang yang dijanji mati syahid. Tapi itu tau to, orang yang mati melahirkan, makkunrai mi, de nalolongeng aroanewe. Itu pun melahirkan dengan pernikahan. Nasaba iya ko engka tau de nabotting namattampu, itu tidak sakit pada saat melahirkan. Karena itu hadis. Magi de namapeddi, karena Allah cabut sakitnya, karena sakitnya orang melahirkan itu penghapus dosa. Jadi de namapeddi sehingga dia tidak terhapus kesalahannya. Iyanatu ampai mega anak-anak jaji okko WC de gammang kalingai. Nasaba de na normal istilahnya tidak melalui pernikahan. Tapi iya ko tau pura botting, Tellu kamara, nangkalinga mopa te kagora-gora. Itu kuncinya. Makanya kita itu diberi hadiah. Naleng mettoki hadiah Puang Allah Ta'ala. Nabitta itu rahmatan lil alamin. Pammase lao ri sininna alangnge. Iya. Makanya masigi'e tapakkegunai untuk lolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya tokko masigi'e, maggolo'mi de nawedding. Membentuk panitia sepak bola bisa. Membentuk panitia kegiatan-kegiatan sosial, jadikan masjid sebagai ladang tempat itu. Jadi aja nakkeda onroi tongemmi bang massempajang. Tidak. Jadi masjid itu, makkeda onna alena tau malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama, masjidnya sempit tapi fungsinya luas. Iya. Makanja ko masigi, bahkan kanja'na kongka anak-anak yatim piatu, talai, tapassikolai, megi mappalak-kapalak korang, gunakan dana masjid kalau ada, nanti selesai kembali dia menjadi imam. Atau malaki anak-anak tapake okko mappassikola, mappangada pendidikan agama, kemudian alena na murusu masigi. Itu luar biasa barakka'na. Aja na nana'e tuli ilellung ko masigi. Mega to tu tau de namelo ko mega nana, naseng marukka ustaz. Paganggu de to khusyuk massempajang, padahal namo de namarukka nana de to na khusyuk. Alasan. Iya. Kemudian, makanya Nabitta iperingati esso jajiangenna, dan Nabi itu tidak pernah mati untuk kita. Makanya yang kita peringati kelahirannya, bukan kematiannya. Justru ulama itu diperingati kematiannya, disebut haul. Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari peringati kematiannya. Nabitta justru kelahirannya. Itu pesan bahwa Nabi tidak pernah meninggalkan kita. Makanya kita itu mengucapkan salam dengan menggunakan kalimat alaika. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Ini juga penting usampaikangi. Iya tu idi, Pak, Bu, dua nassuroangeng agamata, tapi maderri ciddi mi jama. Lokko Nabitta, makkedai parentana, kirimkan salam dan kirimkan salawat. Tak dua to. Bere sellengi Nabitta sibawa illau doangengngi salama. Ini kan dua perintah. Aga marepa ijama, ciddi midi mengirimkan salawat, tapi jarang mengirimkan salam. Aga bedana? Iyako ikiringengngi bere selleng Nabitta, Nabitta langsung baliwi. Apa makkedai Nabitta, nanigi-nigi tau kiringengnga selleng, pasti wangkalinga. Dan saya akan langsung menjawabnya. Iyako salawa, lari menre i lao ri Puang Allah Ta'ala, dua rewa. Dua rewa artinya bukan dibalaskan 10, tapi dua rewa. Aga polokko Puang Allah Ta'ala bere sellengiki, iya bere sellenna Puang Allah Ta'ala lokko umma'na Nabitta, itu pammase asenna. Iya tosi tu bere sellenna malaeka'e lokko umma'na Nabitta, yasengngi paddoangeng lokko idi supaya yaddampengengngi dosae. Jadi, iyako engka tau mega dosana, suroi massalawa lao ri Nabitta, apa malaeka'e tu millau addampengengngi lao ri yolona Puang Allah Ta'ala. Makanya, salawatnya malaikat lokko ridi, illau addampengeng. Salawatna Puang Allah Ta'ala lokko ridi, pammase. Iyako massalawaki, engka to malaeka tii lokko Nabitta. Jaji dua tu jalurna. Iyanatu ampai tau panritae makkeda, namo salawa'mi sikkiri'mu. Apa satu-satunya ibadah dari sininna iya manenna ibadae engkae, salawa'mi bawang dua jalurna. Iyako tabaca salawa'e menre lokko Puang Allah Ta'ala sibawa lari lokko Nabitta. Iya lokkoe Nabitta mancaji syafaati. Iya lokkoe Puang Allah Ta'ala mancaji pammasei. Iya lokkoe malaeka'e mancaji addampengeng dosai. Jadi, iyatu salawa'e, tellu nonroi. Kemudian yang keempat, sininna yonroie massalawa mancaji sabbi. Iya ko napahangi tauwe salawa'e, Pak Bu, namo iyami genna toni he. Apa iya ko massempajangi, deni laporo lokko Nabitta, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Mangajiki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Istighfarki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Tobaki, lokkomi Puang Allah Ta'ala. Iya pani laporo lokko Nabitta, pa engka malaeka, iya mettomiro tugasna. Tuli jempui salawa'e nakiringi lokko Nabitta, nappa iyaro napodangnge Nabitta, tennia asetta bawang, asenna ambo'ta maccio bulan, bulan. Jadi, iyanatu ampai yadda illau doangeng maneng, iyatu paddoangenna malaeka lokko tau massalawa'e tu. Tennia alena bawang, namo indo'na, ambo'na illau doangeng toni yaddampengi dosana ko Puang Allah Ta'ala. Itu barakka'na yasengnge salawa. Iyana lokko na Nabitta mancaji syafaat. Na duami lalenna tama suruga, aga, tennia sempajang. Tennia amala, aga pale lalenna tama suruga, nomoro siddi pammase. Cuma iyaro pammasewe engka ilolongeng melalui jalur salat, engka to ilolongeng melalui jalur sadaka, engka to ilolongeng melalui jalur zakat, engka to ilolongeng melalui jalur sabar. Tennia sempajang bawang. Jadi iyaro jalurna pammasewe mega lalenna, engka melalui salat, cuma iyaro sempajangnge satu-satunya ibadah yang tidak bercampur. Nah, iyanatu ampai makkeda aja lalo musalaiwi sempajangnge. Biasa tidak bercampur. Iya muassempajang, de nawedding ko manre. Iya muassempajang, de nawedding ko manontong. Iya ko sesae wedding mo mujama, ko mappuasa ko wedding ko manontong. Na makkiro. Ko ramalangi na to manontong mo sinetron to. To mappuasa. Tapi assempajang ni gare tanontong sinetron. Dan memang tidak bisa dicampur. Dan satu-satunya ibadah, de napake perantara malaikat. Cuma malaikat ini dampingi. Kega iyaro sempajang. Iya ko baca Quran kan nacatat mi malaikat. Iyanatu nakkeda to panrita, iya ko meko sipabbicara Puang Allah Ta'ala, assempajakko. Iya ko melo ko mangkalingi ada-adanna Puang Allah Ta'ala, angajiko. Narekko melo ko sibawa Puang Allah Ta'ala, tapakkorokko. Makkiro, iya ko melo ko engka toli si macawe, iyanatu yaseng makkeda sikkiri, tapi sikkiri yang hudurul qalbi. Jadi mega tu lalenna. Aja tacapai lalenna tauwe, Pak Bu. Nasaba engka maneng pammase natarongi Puang Allah Ta'ala. Jadi de tulle massempajang sunna, wedding jaji sikkiri e tonroi siruntu pammasewe. Jadi de tulle massikkiri mega, wedding jaji passidekkata tonroi nalolongeng pammase. Engka to tau, Pak, pattulunna lao padanna rupa tau nalolongeng pammase. Apa iyaro pammasewe nasubbui Puang Allah Ta'ala okko pakkamala'na atanna. Jaji aja natakkada, "Boi, engka ti anu banna sekke de nengka nassumbang." Iya, de nengka nassumbang, tapi setiap malam dia bangun, sholat taubat di hadapan Allah. Yo pidi tuli mamma mi tinrota. Masing-masing orang punya jalur. Magi nakkoro, ini yang anu, magi nengka makkoro, mega lalenna. Nabitta makkada, "Aleng manengnga sininna decenna nabie rioloku, nappa tapammessangengnga ko ummakku, tatambai topa Puang khusus untuk saya." Itu pangilona Nabitta. Makanya itu Nabitta, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlak." Ampe ko madecenna sininna nabie, engka maneng yalengngi Nabitta, itambai topa. Sininna amalae pura najama sininna nabi-nabi maddiolo, engka yalengngi Nabitta, itambai topa untuk Nabitta. Jaji idi manike kami tola. Makanya puasa putih kan ayyamul bid, kan puasana Nabi Adam. Tania puasata. Puasana Nabi Adam. Ya, dempar lelena. Mappuasa esso, sepertiga badannya putih. Mappuasa telungesso, 2/3 badannya putih. Mappuasa tellungesso, sininna watakkalena mapute maneng. Na puasana itu ampai yaseng puasa. Itu ummakku ya. Makkedai Nabitta, siapa yang puasa 3 hari setiap bulannya, ayyamul bid, maka pada ko mappuasa siuleng bujur. Kalau kesemi. Tapi niga puasa, puasana Nabi Adam. Tapi manengka yaleng Nabitta, nasaba makkeda Nabi, alenga Puang, magai, maponcong umuru'na ummakku. De nasiaga kasi, apa Nabitta metto billaui. Jago memang to kali-kalinna Nabitta. Nomoro siddi ni lao paponcoki umuru'na ummakku. Aja na pada umma Nabi majjolo, Nabi Daud 930 taung umuru'na. Umma'na Nabi Musa engka dapi 1000 taung umuru'na. Iya, iya umuru'na ummakku paponcoki ni po. Aja na malampe. Mage nisseng Nabitta, iya ko madosai metta ladde paressa. Iya ko engka pajaba, Pak, iya ko engka pajaba, tellumpuleng mi majjaba, de na metta paressa iya. Iya. Iya ko engka pajaba tellumpuleng mi, camat tellumpuleng. Apalagi ko tellung esso mi mancaji camat. De na metta paressa. De na mega pakkutanana. Iya ko tellui periode, mapeddi isi. Iya ko ciddi mi, de na genna, tellumpuleng mi, iyanatu nakkeda Nabitta. Umma maddiolo engka dapi 1000 taung umuru'na, 900 taung, 700 taung umuru'na, 500 taung, ummakku antara 60 70 taung. Baina sittina wa sab'in. Iyamiro nillau, magai, namo makkibua dosa de to nametta. Iya ko taparessai ko de nametta. Tapi nillau Nabitta, nasaba maponco umuru'na, palleppi-leppireng amala'na. Ah, iyanatu ampai iya ko makkibbuaki dosa, ciddimi cata. Itu pun nanti kalau tidak bertaubat. Tapi iya ko makkibbuaki deceng, pancaji 10. Makanya, "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Iyanaro pammasena Nabi. Napau metto, iya ko makkibbuai deceng ummakku Puang, 10. Iya ko dosa ciddina, itu pun ko de natoba nappa tauki ciddi. Iyanatu ampai tau panrita loro, gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, gurutta Saada, gurutta Kali Belawa, gurutta Kali Bone, de nengka napodangi te makkeda, "Sa naraka ko." Napodammi makkeda, "Iya ko tassala ko makkoro rupa tau temmalilu, toba ko ri Puang Allah Taala, makkibua deceng." De nakkeda tama ko ranaka, magai, namakanja hitunganna. Nasekko engka deceng mupigau ciddi na ciddi dosamu, nengka mopa tu saromu aserae. Kan 10 banding 1 to. Pigau ko dosa ciddi ni, pigau ko deceng 10. Kan makkiro. Na nigi-nigi tau matana jana na decenna macilaka, iya ko matana i decenna na jana salama. Kai timbammi matu amalae. Iya ko iyatu 10 ka 10 ko deceng, iya ko dosa ciddi ni. Iya ko makkibua ko dosa, makkibua deceng ciddi, 10 sibanding siddi. Jadi engka mopa tu saromu aserae. Itu kan makkiro. Makanya ulama dulu tidak mudah memvonis orang masuk neraka. Ustaz e to menyatu makkokkoe cedde-cedde neraka. Oh, weh. Iya. Saya itu, Pak, salah satu penceramah yang memproklamirkan jalur masuk surga itu tidak susah. Nasaba Nabitta pura nakkuragai manengngi meloe tola. Satu-satunya orang yang sampai ke langit menghadap ketemu langsung dengan Allah, nasapparammi laleng pekko carana nawedding salama ummakku. Na idi manengmi nanama-namai nenre. Ina tennia idi na de nenre mangolo. Iyanatu ampai magi nengka baca at-tahiyyatul mubarakatu as-salawatut thayyibatu lillah. Magi nengka baca iyaro, saya dapat itu. Ternyata kui baca iyatu at-tahiyyatul mubarakatu salawatut thayyibatu lillah, itu satu pahala haji dan umrah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, itu persis pahalanya orang yang ketemu langsung dengan Rasulullah. Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, iyaro bai baca, appalanna pada ko to siruntu langsung Nabitta. Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, appalanna pada ko siruntu maneng ko sininna wallie ri lalenna ise'na lino. Kenapa kalimat itu disusun rapi? Penting kita tawassul, Bapak Ibu sekalian. Sama-sama aku di Nahdlatul Ulama, ada beberapa ilmu yang disembunyikan ulama dulu itu. Cari itu. Makanya sebenarnya ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan hal-hal sederhana, tapi itu sangat dalam maknanya. Ini mulai hilang karena orang sekarang lari ke fikih. Jadi itu makkeda itu tau panrita, mega tu tau, tapi cedde mi tau panrita. Tapi mega tau panrita, cedde mi tu fuqaha. Tapi mega tu fuqaha, tapi cedde mi ahli hikmah. Kenapa? Karena yang dipilih ada memang, tapi itu tertentu, Bapak. Ada. Saya ini sebenarnya musibah juga. Istilahnya makkedaka musibah karena Saya bukan orang pintar, Bapak Ibu sekalian. Terus terang. Barakka'na mi gurutta. Makanya alena orang tua kita, alena to malebbita Bapak Kepala Kantor Kementerian Agama. Apa yang disampaikan? Bahwa berusahalah selalu bersama. Selalu bersama dengan orang-orang soleh. Saya bukan orang soleh. Banyak kesalahan. Di sini di antara kita ada orang yang tidak terputus sholat tahajudnya. Cuma dia tidak nampak di permukaan. Iya. Jadi masalah juga itu kalau nanti mau ambil ilmu sama yang viral-viral. Justru benda yang tidak tenggelam itu yang ringan. Yang nampak di permukaan itu justru kadang tidak ada isinya. Yang tenggelam itu yang banyak. Banyak ulama-ulama kita di Kabupaten Sidrap ini harus kita jangan memutus untuk mengambil sanad ilmu. Mega. Sanad DDI ada. Sanad As'adiyah ada. Harus saya dapat ilmu, ulukku gurutta, barakka. Istilahnya saya hanya selalu minta doanya ulama. Makanya itu di mana pun saya berada, di mana ada makam-makam para wali, pasti saya datang. Hanya untuk mendoakan. Kemudian millau barakka ku Puang Allah Ta'ala. Iko talenga kasi barakka. Anak-anak dan keturunanku talengi barakka. Pada barakka engka talengi to panrita. Itu aja. Magai, saya ketemu langsung dengan zuriat Datu Kalampayang. Itu di Kalimantan. Saya datang sowan ke beliau hanya minta nasihat. Siddi bang nasihat nalenga, kodang kada iya ko iyo, saya kasih kau ini, nah, ini sudah cukup. Apa pesan beliau? Datangilah ulama.